Nah Bun, pasti banyak kan ibu hamil yang mengalami batuk pilek. Kira-kira apa ya penyebabnya? Banyak nih Bun faktor yang menyebabkan batuk pilek pada saat hamil. Salah satunya penurunan daya tahan tubuh dan imunitas bumil. Pasti Bunda bingung ya obatnya apa, karena kan saat hamil nggak boleh minum obat sembarangan. Nah Bun, jangan dikit-dikit obat ya Bun. Karena hal tersebut bisa kita lakukan dengan cara yang alami dulu Bun, untuk mengatasi batuk pileknya. Yang pertama, istirahat yang cukup. Yang kedua, minum multivitamin ibu hamil. Yang ketiga, minum air putih yang hangat ya Bun. Nah, cara selanjutnya Bunda bisa pakai perasan jeruk nipis dicampur dengan air hangat, terus ditambah sedikit madu Bun. Kalau beberapa hari kondisi batuknya tidak membaik, 2 hari, 3 hari tidak membaik, apalagi disertai dengan demam, segera periksa ke dokter ya Bun.